Bon, mi no sa ni ken a detene, mi no a volg, so mi ta den ta traha ta lesa ke men ora mi bai lesa el mi por duna komentario riba esenan. Pero ya, hustisia ta prevalesé, esun ku hasi mal di sidra su blarnan i naturalmente mi no sa ken a wòrdu detení, ke men ya. E kaso ta sigui, esei ta parti di naturalesa, el a pasa ku señor Zievinger, el a pasa ku tur miembronan di avp i si e toka na nos turno tambe, nos tambe tin ku biba ku e realidat i nos mester gradisí, nos no lo para pa grita pa foye ku hustisia ta robes, kos ta malu, nos lo laga hustisia kansa kaminda i e outcome ta den man di un hues na final di dia si nan yega nan. Señor Lin, ex director di Arubahuis tambe ta deteni algun dia pasá. Bo tuma nota esaki? Sí, esei si bo tuma nota di dje. Mi no sa si ni ta deteni ainda, mi no sa, mi no a ni volge. Dus mi ta asumí lo tin di haber ku algu di Arubahuis. Kiko lo hasi, mi no tin niun idea. Pero atrobe mi ta bisa e ta den man di hustisia ke men e tin kada ken tin atendé ku su asuntu i naturalmente na final di dia ta un hues ta disidí. Bo ta sinti ku hustisia ta tras di mep? No, hustisia su trabou. Mi ta kere e hopi hende ta pensa ku e trae mep òf no. E ta hustisia ta su trabou. Mañana e por ta kalke un di nos tambe. Bo mes ta hustisia ta trae bo ki dia Brian ke men hustisia no tin koló, ni polítiko ni hende. Ke men el a bai te tres pit, el a bai te tur hende. Ke men hustisia ta hasiendo su trabou.